Akɔr Manyaŋ, please allow me ba paan Agany Aguto ba muɔ̈th ëbën. You are a most senior person tënë waŋ akuma, waŋ Bor. Munasaba unique. Right? Munasaba juëc. Lanu raan cɔl Agany Aguto, acuk piŋ ë nhiaar, ke luel ke run 95. But 95, mumkin ë ziada min dɛ. Assessment, run ka Agany, wɔ ke jam wën akɔ̈u, wënden akɔ̈u. Wäär yen cïn nyin niɛɛn. Wɔ jäl thiëc, ë baba ye run de wäär. Go luel ke ye mänh Kuɔl ye assess, ke bï aa 90. Ku luel, that does not ring realistic. Aca bï lueel, thiëc Kuɔl na, ye ŋa dït ke kën Abel Aliɛɛr. Go Kuɔl lueel, ya Agany ka dït. Go lueel, oo, na cï jɛn yen ya, ke nyiɛɛi about age de Abel Aliɛɛr, yen wɔ 93 ë runë. Ku na dït Agany yen, ka Agany alëu buk tääu 95 au ziada. Ke muhim about mawdu, inu Agany, wun ken cï ke thöl, ai wun na de ke ka cïn raan lueel, ë bï naŋ dɛ looi, ɣer bï honor. Honor, ë kë ye looi raan cï pïïr arëët, looi bul, looi takrim, ë raan cï cieŋ. Kënë ë rɔt lueel nɔŋ kɔc juëc ëmanë. Ka lueel abï dhiac ke looi rɔt, të le de zikra, të le de looi. An bï looi ë kër pɛ̈i ke diäk, an bï looi ë kër wuɔ̈ɔ̈n, abï tuɔl. Paan Agany aa lueel, kɛ̈ɛ̈c ke ril. Paan Agany aya lueel riir tör. Wënden cɔl Akau, yen ë wëndït. Ë raan ril. Ë wahid min shabab ke dït të tääu en thïn. Akau ë kuën medicine, Faculty of Medicine, Qasr Al Aini. At that time, ana tɔ̈ kɛn mumathil le Ahzab al Junubia, kɛn looi theater ëtï. Ke yï Mayɔm Aliɛɛr manë, ake tuɔɔc ë Masir, ake ɣɛn cɔl uncle, amanë, aa röt cɔl tuɔɔc ë. Ka ke tɔ̈ ke juëc, ayï Kuɔl ë Ŋakuei, ka ke man thiɔ̈k tëtï, ë bɛ̈n. Kɔc kɔ̈k, yen paan Agany Aguto arëët tök. Kë cï döŋ yïn Akau, cï kɔc lueel ë nhiɛɛr tɛ̈n, ee juɛɛr, ba baai juiir, të bï ya luɛl käŋ, ku të bï ya luɔ̈i käŋ, aa käŋ ke rou kakë, ku ka important ba tartibden looi apiɛth. Ɣɔn yen cïn thök, ku lɔ luui bara, aba la Norway. Ë lueel nia, how your father was crying out for you. Aca bï piŋ, ayen ke cï la dhuk. Amanë, lon looi tɛ̈n, Ayuku yök ke wuur, Ganyaaku tök, ala thiɔ̈k, ke mit piɔ̈u, yen wëi yök, mɛn dïïtde, ë döŋ baai nɔm. Kënë yen ke thöl kaar ba lueel, yïn Kuɔl Manyaŋ, Agany, ë baai looi. Ku ke example acï set, takrimde, ade ke lëu bï luɔi yen, ke bï jäl bɛ tak yic raan cït mandun, wën kɔ̈k kɔ̈k. Ku we paanda, we cï kɔc apiɛth, we paan Aganyaaku tök, Agany, ë pïïr në dhiëëŋ. Dhiëëŋ ë guɔ̈u, dhiëëŋ de lon cï cɔl dhiëëŋ, dhiëëŋ de piɔ̈u, ben ka piɛth aa looi, abuk dhiëëu wadhie, ku wa bï piɔ̈ɔ̈th, na de ke raan la jik, ë piny cieŋ, ke bɛ lɔ, mïthke, aŋäth keek, ke bï dhil wäär cï wunden cï piöth yic, bï kuany yic. God bless you. Thank you.